ne mulung ajak agi Kibuba dak amangang, aser na pei teshisadangba nung temulung lema teli. Ne lenmang ajak nung pa agizükang, aser pai ne lenmangtem metongtsütsü. Na pei tenük dang tashi temetet taküm, Kibuba tsübuang, aser temenen nungi pilang. Aji ne shi asoshi taneptsü, aser ne teret asoshi mozü alitsü. Akümtsüba aliba pastor, tenzüker, tenzüklatem, aser amangba purtem, tao nung, nikong dang tajung nung, koi nangka Tsüngrem külemtsü asoshi aitogo, nenok ajak menden tenüng nung pela agizüker. Tang nungi tenzüker sentongtemji agiaodi, mezüngbuba nung telok ken, ken number 1. Anogo 6 tashi, Lapokrabang choir ya anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Anogo 6 tashi, asen anema adoktsü, Tsüngrem kidang sentepa, temoatsü bushidi, tajungtiba anogo, tatema ka senepnü, tajungtiba anogo, tatema ka senepnü, kümtetba tenüng nung, ne tatok taochi meshir, ne den junga tepdakjang, menen maksü indokjang, alima pa indokjang, ne dak onok süngzükjang, alima pa indokjang, nenok dak onok süngdakjang. Ne nunga sangtsü aru, na onok rongnung tenang, ne kidangi arudang, onoki na ngudakjang. Kotak taküm chiyongtsü, onok ne chidangdakjang. Kotak taküm chiyongtsü, onok nem chidangdakjang. Number 2, sarasademtsü, Mister Randy Longkumer, sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. Hallelujah, temeshi, temeshi kodaker taküm Tsüngrem. Yangi tang nunga nai agütsüba mapang tajung, ne chirtem koi nangka, hopta piyong pei wadang balala nung nokdaka inyaker, ano naisa taküm tajung moatsü nung, pela shisa yangi Kibuba na külemtsü aita lir. Onok ajak temoatsü ngutettsü nai semdang ama. Kibuba Yisu, onok yamai pelateba liaka, nüburtem aika na külemdaki aruner saka, temang mokongmi naki sünger, nüburtem aika ano stroke agi, Kibuba temang raksar, menok tateter, ne dangi aruner, ketekülemi aruner saka marutetba aika dang lir. Ano nüburtem jenti hospital balala nung, island aser pei town nung Kibuba, kanga dang timtema na nungi taneptsü ain agina, doctortemi repranga Kibuba lidaki, item ya nai mokong shira onok taneptsü ain mungutet. Kibuba nai item ajak nem tesenepba agüjang, taneptsü ain agüjangma Kibuba Yisu. Tang Kibuba ano iba town nung aser tanga nunga ajunga nung wara mopung, yimra mopung jenti agi sünga lir, tongtibangsa school tanurtem, school nung azünger college tanurtem, item ya kanga dang timtima school nung metenteti, Kibuba kidang shirangba aika dang achirur, item lanurtem nai kümzüka, nai taneptsü ain yokama Kibuba Yisu. Onoki ne tsüngdang Kibuba Yisu, ozü tila kümer marura Kibuba onok nai kodanga magizüktsü, Kibuba Naga lima kanga dang nai meimba yong kümzüka ayur, alima nung Kibuba Yisu, tensa mopung teraksa jenti asüngba alima aika dang lir. Kibuba Yisu, menungnok agi aser tzü agi metsüngbangba, aser tapu jenti iba den külemi ano nüburtem rongrong, rongrong shingshiong adokba, injang ola aser zaktepa sütsüba item jenti dang lir. Saka nai ozü Naga lima kanga dang meim nung yimjung agi sünga lir. Kecha timtem mali, kanga dang onok pelatepa alir. Saka onoki na amara kenü anogo onoka tenüng mesüktsü anangdaka li nung, onok nem nai tangatetba agüjang. Ne chirtemi Kibuba Yisu, na külemtsü aser ne dak tamang yutettsü, onok ali rongsen dak masü ne dak tamang katettsü, Kibuba nai tejangraba agüjangma. Kibuba Yisu, onoki ano taonung yangi tai moatsüba ne chirtem koi nangka arogo, ano nisung tasena karbo aruagi, yangi shilem agia lir. Item ajak ya tebur junga inyaktettsü nai len anyama Kibuba Yisu, taonung sentong nung Kibuba, mendeni shir, shilem agir koi nangka yangi moker mamena lir. Kibuba Yisu, onok tarur ajak temoatsü ngutettsüsa, shilem agir ajak na jungkoda amshiang, tongtibangsa, ne osang peroktsü asoshi, ozü sanaker, mokrema ne tsüngdang sarasadema atar, nai pa ajungkoda amshiang. Onok ajak temoatsü tulu ngur, koma pelatepa aru, ano menertema seshitsü asoshi, ne temoatsü agi onok ajak semdanga ni ta, Yisu ki nung dang petang agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Number 3 dang jagi aordi, tang mapang temeja ken Youth Ministry in charge officers, tang mapang aser. Na tajungtiba, yimya madak Kibur, na Tsüngrem aser nisungji, ni na payur, ni na dang tushir, na kenela pela pura. Moabu junger, aremi tajungba, miwasen peli bentsübur. Yisu tajungba, pa temerükba, tejashir nem kentetdaktsür. Anebu junger, ita ya junger, petinutem sangwang rongnung, tenyartem tanga, Yisu sangwasa, tali aser temerükba. Kentsü ola tajung temedem agi nüburtem ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngremi asen youth ministry talidang moajangma. Number 4 dang jagi aordi, Tsüngrem o tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir aser amangba purtem koi naka arua lir, nenok ajak den maneni asen Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Taonung Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi shimtetba laiji asenoki Tasen Lai nungi aji azüngtsü. Mark tapu 11, tukong 12, 13, 14. Mark tapu 11, 12 nungi ni yamai azünger. Tejang matangba mungudong. Ibaji Mati nunga angutsü idakji agüja lir. Asüngji kodang parnok Bethany nungi aru pa yatok. Aser mungudong ka to keter talang nung oa agi ngua, idakji pai langka ngudisü ta aru. Kodang pa ajaki aru süngodak alema pai kecha mangu. Kechiyong aji mungu atangwa masü. Idangji pai mungudong dang ashi, tang nungi teti shingaia nedak nungi tsüngjang machitsü. Aser pa nütsüngtemi aji angashi. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajang, asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, nai mapang tajung bener aotsü asoshi pela seta, ne chirtemi külemi longjemer, na nungi temoatsü agizüktsü sarasadema amendang. Kibuba nai ne Tanela Temeshi yoka onok semdanga nai moajang mano ta sarasademer, nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki kanga jangja meteta aliba lai lir. Süngjang matangba aji süngdong dak sendakba indang jembiba lir. Süngjang atangba tamanger asütsüla kodi ta lai nungji odang tongpelang agi shinerba. Fig iba indang ya kodang jembidir, aji mungudong ta zülua lir, saka English nung aji fig ta asübaji odang asenok temulungjang nung aliba aji teti angashia aliba jangja metetbaji. Iba ya shisatsü akaba indang aji symbol ka lir. Aser azük aruba, mesüra junga aliba, mesüra secure sa aliba, security, kümzüka aliba, ta iba indangji lir, fig indang ya kodang jembidir. Yangi, asenok ajak taküm nung ya, shilem balala agitsüsa teti adoker. Shilem balala tetezü kechi ta ni aji tang yamai aji shidi. Nisungbo ka dang, saka teinyaktsü mapa balala teti asenok jakdangi arur. Tatishitsü agi jabaso ka ama teinyaktsü mapaji balaka lir. Aji ka. Aser teti tenu atianu ka ama aji alitsü aser inyaktsü mapaji balaka lir. Nisungji ka dang asaka. Metemer ka ama asenoki inyaktsü mapa balaka lir. Kinungtsü kinungpo ka ama aji inyaka liyonga aotsü iba mapaji aser wadangji shilemji balaka lir. Ya shiner, kinungtsü aser kinungpo dak aji koda tesendaktep lia parnok liyonga aor aji metemer den iba ama kasaji asenoki malir. Aser minyaker. Aji kanga asenoki jangja aji angateti. Aser teti ashiba ama office nung boss saka kodang kidangi arudir obala ojala akümer. Aser kodang kidangi arudir temeim kinungtsü aser temeim kinungpo ta asübaji akümer asenok. Boss tosa kümer kidangi aru nungbo timtem tulu lir. Ta yamalaji lir. Nisung ka dang saka shilem balala asenoki teti agir. Yamaji asenok ajak ya tang shia aliba ama do, asen taküm nung ya teinyaktsü balala liaka asenok tamanger tajung ka asoshibo asenoki inyaktsüji ka dang lir. Tsüngremi akinaba ama asenoki inyaktsüba dang lir. Shilem teinyaktsü tanga nung balala liaka Kibubai akinababo tamangertem ajunga asoshi ka dang lir. Aji dang, tamanger tajung ka ama agitsüba dang. Asenok ya kodang Khristai alangzük, Khrista zü, na senti zü do tokshia pai indoka asenok alangzük aser kümzük, Tsüngremi pa asoshi alitsü, pa asoshi inyaktsü atema asenoki kechi nüngdaka lir. Shisatsü tanela tashi kechi sarena ajakji pai asenok nem ajunga agüja lir. Ibaji asenoki temulungjang nung yudi. Kibubai alangzükogo dang asenoki jangjara temulungjang nung alitsübaji, iba wadang atema, iba shilem atema koda alitsüba, iba tashi aser lenji Tsüngremi asenok nem agüja lir. Aji mejangja nungbo asenok ya ipelentsü. Tsüngrem represent asütsüba asenok nem iba tashi agüja lir. Tsüngrem melen asenoki shilem agitsüba iba tashiji. Aser temeim prokshia aotsüba iba tashiji agüja lir. Tesünep asenoki agütsütsü atema Tsüngremi agüja lir. Yimjung bener aotsü atema aser teimla agütsütsü atema Tsüngremi asenok nem iba tenüngdakba ajungaji agüja lir. Iba lai nung ya tejang matangba süngdong ka indang jembia lir, asenoki meteta lir. Tanga mapa Yisui inyakba nungbo, sayatenya inyakba nungbo, pai aneptsü, pai tasen nungi shia arudaktsü, pai teimla tasen agütsü, saka iba lai koba züngogo iba nung yabo, pai atakatem, aser pai raksatsü, luruba odaktsü, iba lai ya balaka lir. Tanga nung temoatsü, temoatsü, temoatsü. Iba nung yabo, na joko, na nungi shinga temoatsü mangutsü ta asüba Yisui ashiba. Asüngji, kodang parnok Bethany nungi aru, pa ya tok, pa aya ta shia lir. Ashiba agi iba ya hombar anepdang asütsü südi ta ashir, hombar anepdang. Matthew-i anepdang ta zülua lir, Matthew nunga agüja lir, aser anepdang ta zülua lir. Aser ashiba agi anepdang trok baji metaka asütsü alitsü südi ta ashir. Information atema aji lemsateperba. Aser paji par pa nütsüngtem den aji liasü iba mapang nungji. Aser iba mapangji pa moapu nungdang sangwadaktsü ta ashir. Moapu nungdang amangi sangwa küma pa liasü. Lazarus, mesüra Mary, mesüra Martha nunger den pa maliasü iba mapangji. Yisuji ya tok aya paji. He was fully God. Rangben Tsüngrem asü. Aser paji fully human, rangben meimchir asü. Ibri 2:14 nungji, Yisu parnok ama aküm, aser meimchir yimya den lemsateper aküm ta shia lir. Meimchir yimya den lemsateper aküm. Anungji, pa meimchir ka asüba jagi pa aya. He was hungry because he was human. Tsüngrem asünungbo mayatsüba. Saka meimchir asüba agi paji aya ta sa lir. Yasüta aru. Pai mungudong ka talangka nung angu. Iba mungudongji tema tajitsübo, just to see outwardly, externally, süngjang jenti atangtsü ama liasü. Israel nunger atishia iba ya jembiba lir. Israel nunger atishia jembiba lir. Pai kechi angu ta süra, süngotubo sünga lir, saka süngjang ta süng tanga alitsü ama bilemba tobo joko süngjang kata maka. Ibaji. Iba süngdong nung, mungudongba ya, fig indang ya, iba süngdong nung süngjang tazü atangdang, süngotoi mokpanger külen, paji mendaktsür ta shir. Tazü atangdang yongi, süngoto jagi, leaves jagi cover up sür külen. Aser aji kechi ta süra, anü tatsük nungi kümzüktsüba, mesüra tsüngsang mopung tamajung nungi kümzüktsüba. Anungji iba süngoto jagi joko mokpanger külen dang, paji tajitsü küma pai yanglutsür. Anungji, talangka nungi süngoto to angua süngdo, taji süngjang lir ta sür aru, paji ya liasü. Süngjang yimla, saka kodang anai aru ibaji meliasü. Idangji, pai mungudong dang ashi, iba fig tree dangji ashi. Tanü nungi teti shinga ya nedak nungi süngjang machitsü. Fruitlessness is waste ta shinüba ya. Süngjang matangba kechi sarena südir sang item ajungaji amajok. Dustbin nung indoktsüba dang langa lir ta aji asenoki angateti. Pa ya aliba to tena pa amadok. Yasüta aru ni do. Anungji kodang iba tu ya ngur yasüta aru, ajidangbo süngjang dong maliji do, ni ayaba to joko amadok ta laishirtemi ashir. Yisui pa ayaba to amadok. Israel nunger dang mepelaba indang aji techirba. Israel nungeri kechi koma liasü, aji asenoki laishiba otsü ajak asenoki aji angashia lir aser meteta lir. Israel nunger kangasa mejungi aliba agi pa mepela, aser pai atakatem. Saka ya shiner, yamai süngjang matangba atemadang masü, pai kechiba atakatem ta süra, süngjang matangba atemadang masü, saka tiyazü asüba agi pai atakatem. Temalen balaka, telonglen balaka. Pa alitsü yimya nungdo pa to meliasü süngdo. Ta asüba jagi ado süngjang maliba do agi masü saka pa natural masüba do agi Yisui atakatem. Ibaji lir. Israel nunger, pai ashibaji, Israel nunger tang aliba tia tashi nung dang ali nungbo, nenok süngjang matangtsü. Aser nenok temoatsü makatsü ta Yisui shinaba lir. Marki aji mungu atangba masü, mungu atangba season masü ta zülua lir. Season masü sür nung, season ama sayuba süngdong ka asü süngdong. Ni ibaji ako tongtibang anokaji. Season masü sür nung, season a ta sayuba süngdong ka. Hypocrisy aser deception dar. Anemsü aser ashikülakoktsüba iba süngdongji asü. Aser Israel nungerji kasaji asü. Anungji pai atakatem aser lai nungji zülua lir. Pa nütsüngtemi aji angashi. Parnok asoshi, disciples-tem asoshi, tangazüktsü tulu liasü ta ashir iba oji angashidang, na nungi tanü shinga ya süngjang machitsü ta asüba iba oji disciples-tem asoshi, Yisu nütsüngtem asoshi, lesson anguba mapang ka asü. Ashiba agi, Yisui jashiba agi atakatemba masü. Iba süngdong ya asenoki temulungjang nung ayutsübaji. Mati 15:8-9 nungji yamai shia lir, iba puri tebang agi ni akümtsübur, saka parnok mulungjang ni nungi talangka pila lir. Aji, tebang agi dang sayur, saka temulungjangbo ni nungi talangka pila lir. Parnoki amajok nung ni külemer. Nenoki ni külemba ya amajok nung dang külemer ta Yisui Israel nunger dang shinaba. Temeim atianutem, tsüraburtem aser lanurtem, asenok ajak asoshi shilem ka lirko. Tsüngremi asenok asa kümzükba purtem lir. Tang sarasadem dang danga shiogo, shirangertem jenti lir, stroke sa lirtem jenti lir. Yangi mena lirtembo Kibubai kangasa aochi alen aniba purtem ako. Temeim atianutem, ya shiner, Khrista asenok dangi mapang mashika nung arutsü. Mapang mashika nung arutsü. Pa arudang süngjangji nüngdaka arutsü. Iba lai nung lesson angazükba. Paji ya süta arua süngdo süngjangji yimla dang aruogo ya. Mashi mapang ka nung arutsü. Aser süngjangji nüngdaka dang arutsü. Iba mapang nungji asenoka süngjang atanger tamanger kaka asütsü masütsü. Ibaji ka. Teti süngjang tajung, süngjang dang asaka, süngjang tajung atangba tamangertem asütsülago ta shiner. Süngjang tamajung atangba tamangertem aika liba agi, tanü asenok ajak makmakshi makdaktsür to. Lokti ka nung aser telok ka nung arogo nung dena, timtem tulu bener arutsür to. Anungji ni ya shiner, süngjang tajung tangtetba purtem asütsülago. Pa tang marutsü ta ser züba zülema asenoki odang tim masüba mapa inyaka o jembia ali nungbo timtem tulu ajurutsüogo ta iba lai nung ya asenok nem tangazükba agütsür. Tebur junga tema nungbo amangteter. Saka süngjang tajung matang nungbo Tsüngrem tsüngdang tamakoker kaka asütsüogo asenok. Tsüngrem mepelatsü, Israel nunger dang Tsüngremi mepela. Lanurtema, pastorba mabo ni minyaktettsü ta nai meshitettsü. Kechiba ta süra lanurtemi teinyaktsü mapa Kibubai kechi nunglokja lir aji metettsüla. Tsüraburtema taintema lir. Aser onok ama lir. Asenok ajaki aji jangja metettsüla. Aji masü nungbo Tsüngremi mepelatsü. pa ya aliba amadoktsüsa, asenoki litetra bangla, asenoka kasa atakatemdi ajitsü ta dang ni shiner. Barrenness, tazüngla, tapongla, tamang nungbo ajibo timtem tulu lir. Aseni jembizüka yutsüba dang masü saka lia sayutettsüla ta shiner di. Asenok rong nungbo jembidangji angatettsüogo. Saka aseni iba tenlaki ya toktsür wor külenbo, iba main road nungjagibo, aseni jembiba dang nungibo, aseni lia sayuba nungji parnoki tangazükba timba litsü ta aji shiner. Aseni jembiba nungbo parnok mangmangtsü. Saka asenoki lia sayu nungbo ibaji temoatsüba asütsü. Süngjangji lenmang balala nungi asenoki tangtettsü. Aser ya shiner, double role aser double character. Ibaji, temalen balaka aser telunglen balaka ta asüba jaklajibo Tsüngrem tsüngdang magizükteter. Asenok actor masü süngdo. Asenok tamangertem yabo actor masü ko ya. Anungji, asenoki tang yangi aodang balaka sayutsü, yangi aodang balaka sayutsü ta asünungbo, fig tree, koba Yisui atakatem. Ibajibo odang symbol ka dang asa koji, tatishitsü ka dang. Saka asenoka yamaji dang ali nungbo majungtsü. Telunglen balaka, temalen balaka dang asünungbo asenok Tsüngrem tsüngdang senzütsür kaka asütsü. All leaves, but no fruit ta asüba do. Süngodo agi dang sünga lir, saka süngjang maka. Hypocrisy, anemsü, aser ashiklakoktsüba shisatsüjibo teti. Ni, asenoki jangraba mapang nung takok ngua ka kenübusa chireba lutsü. Kenübusa alangtsü, aser tsüktsü. Kechiba ta süra aji Tsüngrem tsüngdang tagizüktettsü mapa masü süngdo. Khristai yimlaba mapang nung ano ya shiner, süngjangji magütsütettsüsa asenok lira, tangar asoshi asenok tansütsü asütsü. Bad example asütsü asenok. Kibubai akinaba mapang nung asenoki süngjangji magütsütetra, tangar asoshi asenokji bad example asütsü. Alima nung ali meimchirtem, ni anir külen yangi koi naka mena lir. Asenok ya nüburtemi mapa ana atema dang bilemtettsü. Ka mapa tajung inyakba asoshi, ka mapa tamajung inyakba asoshi. Aser na aser niji kodang Khristan tajung ta südir, mapa tamajung asoshi bilemtetbajibo otsü maka. Tamajung atema dang, tajung atema dang nüburtemi bilemtettsü. Anungji iba telok nungji atentsüla. Ajika. Asendak tashimai temenentem kar dang alira Kibubai asen mamshitsü. If we have shortcomings, if we have shortfalls, sins in us, God will never use us. Ajiago. Tsüngremi asenok mamshitsü. Yangi fig tongdang do, Yisui shidar do, na nungi shinga ya joko süngjang machitsü. Na iba tia jenjang nung ali tashi, na memelenshi tashi, na süngjang matangtsü ta ashi. Asenok tang aliba jenjang nung dang lira, tashimait mokokmi na kidang sünga lir ta asüba jenjang angateta dang lira, iba nungjibo Kibubai mamshitsü. Asenok iba ongken nungjagi adoktsüla. Anungji, Kibubai amshiba, amshitetba süngdongtem asütsüla ta ni shiner. Metet sümunga asenoki aipelenabo melili. Shibaibo temoatsü makiner. Asen asoshia nüngdaker. Ni nija asoshia nia temoatsü nüngdaker. Aji dang masü saka tangar nem asen ajanga temoatsü agütsütsü asoshia iba temoatsüji nia nüngdaker. Kü taküm ajanga nia parnok ya temoatsüba südakjang kodo ta asüba tejangrabaji liarko. Parnoka temoatsü ngudakjang kodo ta asübaji, ni dang moajang, moajang ta asübaji masü. Anungji, süngjang tajung tangtetba tamanger kaka asütsüla kangasa nüngdaka lir. Aji masüba agi asenok timtem aibensa ajangshir. Fig süngdong ama lira iba lai nung ashiba ama ya negative connotation asüngdo ajibo, tashi maitba kidang sünga aliba, Tsüngrem dang taoji meshidi. Asenok pang nungi, asenok taküm nungi, temeim yimjung, na tejungnüba, taremzükba, aji mesüra teimla agütsütetba, na makmakshi maka aliba mapang nung asenoki tangatetba tajung kati bener arutsüba, iba shisatsü aser iba inyakyimba lenibaji malia ta metetra asenoki Tsüngrem dang taoji meshidi. Kechiba ta süra Tsüngremi na nungi joko süngjang madangtsü ta ashitsü. Na ali tashi teraksadang arurji na nungi süngjang tajung madokerji joko na memoatsütsü ta ashitsü. Fig yabo tajung atema dang asenoki tang amshir to, shisatsü tajung indang, azük aruba indang, junga aliba indang, secure sa kümzüka aliba indang, Khristan tamangertem ta asenoki kuli agütsüra, asenok yabo tajung ako. Asenok yabo tajung asoshi amshiba purtem ako. Ni ya iba tajung asoshi amshiba pur ta langa mali ta ni angatetra Tsüngrem dang ni ya taoji meshitsü di. Yangi mena aliba atianutema, nedak aser nerdak iba Tsüngremi akinüba süngjangji malia ta metetra Kibuba dang taoji meshiangma. Kechiba ta süra Kibubai na aser ni tang koba tashi maitba jenjang nung lir ta meteta lir, iba nung ali tashi Kibubai mamshitsü. Shinga ya na nungi süngjangji machitsü ta ashitsü. Asen ajanga teraksa makmak shimak adokdaktsüba dang süra tebilemtsü kor tulu lir. Taonung azüngba lai nungi asenok asoshi tongmelang agi aji angatetdaktsünübaji Khrista zü agi ala asadang alangzükba purtem akodi. Anungji ibaji langa liangma. Tamanger tajung kaka ama, süngjang tajung tanga liangma. Ner kibong ner atema dang masü saka tangar asoshia temoatsü purokshia odaktsüba tamanger kaka südakjangma ta asübaji lir. Aji mesütetra Tsüngremi aser Yisui ashiba ama, na nungi temoatsü madoktsü. Kechiba ta süra na nedak double character aser double chaklaji lir. Tema tazütsübo süngodo agi sünga kanga tebur junga sayur, saka ni akinüba süngjang na nungi madoker ta ashitsü. Anungji Tsüngrem dang sarasadema asenokbo lidi ni ta iba Tsüngrem o tatsü jagi ayongzüker Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tera tajung agi amangba pur ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi pa wadang asoshi na aser ner kibong taliba amshiangma. Number pungu dang jagi aordi, tatem ken, ken number 293. Ken number 293. Lapokrabang, choir ya nir, asenok ajak külemi noktaker temdi. Menenbo Khrista yakir, ajak nem metetdakjang, shibai mashilemi wor, shibai tesamatsü wor, tenang tanaben tenang, menenbo Khrista yakir, osang shitak agüja, menenbo Khrista akir, arungbai süngzüktsütsü, pa onok mulung lenmang, pa yakir menentiba, menenbo Khrista yakir, tenang tanaben tenang, menenbo Khrista yakir, osang shitak agüja, menenbo Khrista yakir, menenbo Khrista yakir, süaka, menen ajak shidoktsür, pa den kotaki aitsü, tenang ta anabentena, menenbo Khrista yakir, osangshi taka kecha, menenbo Khrista yakir. Amentsü, tang mapang tatem sarasadem, Mrs. Renemsangla sarasademtsü asüngdanger. Asenok ajak mokrema alidang ni, asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Temeim aser taochi agidang sünga aliba Kibuba taküm Tsüngrem. Arishi tajung asoshi Yisu nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsüra ni. Nai agütsüba arishi nung Kibuba, tao nung ayangi koi naka ne chirtem sentepa, onok tanela temoatsü agidaktsüogo. Oba nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Onokbo iba mai arishi tajung anemtepa lir. Saka Kibuba, Manipur nung tesüngmangtsü, Kibuba tenla kirongtoktsüba, ne chirtem arshikangshi timtem sütepba, tesüngmangtsü okrongwa lir ni Kibuba taküm Tsüngrem. Onok ajak temulungjang ka ser külen onoki bilemteter, nai aochiang, nai yaktetang Kibuba Yisu tesünep agüjang mano ta, ne tsüngdang sarasademer. Aya, Kibuba taküm Tsüngrem. Ano Kibuba, kibongtem kar nungbo, tasüba ataloker külen Kibuba nüksü yima, mang yima lir ni Kibuba onoki parnoka bilemteter. Oba alimai maketsütetba, tesünep tanela nai parnok nem agüjang mano ta ne tsüngdang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tao nung yangi ano Kibuba, ne tsüngdang sarasadema, koba sentong, Kibuba ernema bener aru, nai kanga dang moatsüogo, nai kanga dang yariogo ba ne nünga sanger. Menden nungi shir, sarasademer, aser kendener, ne o jembir, aya, Kibuba ajak ajanga onok tanela temoatsü ngudaktsüogo, nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Talisa Kibuba Yisu, nai mezü jashimteba ozü sanüker ajanga, Kibuba, süngjang tajung tangdaktsüba tamanger kaka taküm kaka asütsü, nunung ajemdaker külen Kibuba koba lemsaogo. Iba nungi Kibuba yangi amangba purtem ajak tanela nung aka südakja temoatsü ngudaktsü nung, Oba nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Iba temoatsü tulu bener onok dang senshia alidang, mesenshiba tanela agi taküm shia nükang mano ta tenüngsang agüja sarasademer nai mulungba madangsang. Amen.